Já, og, nei, passa. Strákarnir okkar stjórna afslættinum á meðan þeir spila á HM. Vertu með og hafðu lykilinn kláran. OB og strákarnir okkar. Við erum mættir enn aftur með Einar Jónsson í HM-hornið. Það eru allir einar bara drullu svektir með ekkert stig út úr þessum leik móti slóðum. Já, ég held að orða þetta bara hárri eftir. Ég held að séu allir drullu svektir ef við hafa ekki náð stigi hérna í dag og við fannst mér liðið bara gerði mjög vel lengst af. Mér fannst bara flottir og hérna slóðum við bara flottir líka og því miður að þá hérna fór þetta svona. Það er bara séðast alveg sver. Vörn og markvæsla í fyrirháleiknum bara mjög flott. Erum við að tapa sér svolítið leik svolítið á kannski í sóknarleiknum þar? Já, ég held að við séum svona aðeins eftir að ósóknarlega við hérna hvað skorum held ég átta mörk í fyrirháleik og svona voru mjög svona styrðir og maður sá að þeir voru svolítið, eru svolítið ennþá að leita af kannski réttu blöndunni sko, hver er ég að vera að spila og hver, eða skilur hver er svona Arnór Atla kemur frábælega inn í leik og sama með svona Gunnar Steinn var flottur svona og Óli Guðmunds ágætur og svona þannig að Rúnar spilaði mjög vel sóknarlega þannig að þetta svona ég held við séum ennþá að leita af einhverju svona stöðuleika, meiri stöðuleika í sóknarleiknum hjá okkur. Hvað finnst þér að þú ættir að stilla upp bara sem þremur mönnum í sókninni leikstjórnandanum og hvað skýttur myndir að hafa sýkur með það? Þetta er herrspurning, maður. Ég svona, veit ekki, mér fannst þetta að koma ágætlega út með Arnór og Gunnar Steinn, hérna, sem sagt, sjálfur sér alveg sama hvor er í skýtt og hvor er á miðju og Rúnar hæra með frutan. Ég, hérna, mér fannst það að koma vel út, en svona spurning, ég held að Arnór sé ekki 60 mínútna maður, þannig að það væri gaman að sjá uppstillinguna með bara Gunnar Steinn á miðinu og Óla Guðmunds vinstra megin og þá Rúnar hæra megin. Markvarslan í seinni hálfleik, Aron spilar mestallar seinni hálfleikinn í markinu. Okkur vantar klárlega markvarslan þar. Já, mér fannst Bjöggi góður sko. Og hérna komið svolítið óvart þegar hann tók hann út af. En allt í lagi og hérna Aron var ekki að finna sig. Ég hef vilja sjá Bjögga aðeins fyrr inn og aftur. Og Bjöggi kemur inn, bara flottur aftur inn og hérna ég segi, það er ekkert að kvarta við mark, ég held að segja með tæplega 40% markvæslu í þessu leik og hérna það er bara allt í góðu vörn og markvæsla er ekki eitthvað sem við þurfum að hafa áhyggjur af á þessu móti eða þú veist alltaf að hinga til, þannig að hérna við þurfum að frekar að hugsa og horfa sóknarleikin hjá okkur og eins var mjög blóðugt að vera að fá okkur mörk þar sem að þeir keyra okkur hraða miðju og hérna ég held að segja okkur 3-4 þannig mörk og það er dýrt í svona leik, það er mjög dýrt. Hvað hugsaður þú þegar þú situr í stúkunni og sér það að Bjarki Már Elísson er búinn að sitja fyrir liðan að bekki? Ég er svo sem var ekkert að velta því mikið fyrir mér. Mér fannst bara Bjarki spila mjög vel í dag og hérna ég held sér bara fínt upp á svona framhaldið að menn séu að svona skipta þessu milli og þú veist þó gauði sér náttúrulega bara heimsklasa leikmaður að þá hérna er Bjarki bara á svipuðu stað líka þannig að, og hann skilaði bara sínu í dag og vel það þannig að við getum ekkert kvartað í því. Svona fyrirfram var talað að þetta yrðu tveir erfiðustu leikirnir í riðlinum, Spánn og Slóvenía. Túnis núna morgun og Makedóníu er 60 úr síðustu leikjunum, er það krafa? Já, ég sagði það nokkuð starf hérna fyrir móta að þriðja sæti væri bara eitthvað sem við getum sagt okkur vel við. Þá förum við bara í sextalega úrslit og ég held að við getum farið í þann leik bara með bara góðar væntingar og en við verðum að ná þriðja sætinu, það er eiginlega algjört möst. Við viljum ekki verið í fjórða sæti, þá fáum við frakkana í sextalega úrslit. Þannig að við hérna ég held að við krafa og ekki krafa, við bara vonumst eftir því að ná hérna þessu þriðja sæti og jú, mér finnst svona við eigum að geta sett þá kröfu kannski á liðið að reyna að ná þriðja sæti í þessu riðli og þá að þannig fyrirfram og leikurinn
gær hefði náttúrulega verið bónus og sama eiginlega með leikinn í dag, ég hefði eiginlega vinna hann leik í dag en það ýmislegt svona sem að ég var ósáttur með í dag fyrir utan ekki okkar lið fannst mennindir á flautunum og starfsfólk hérna leiksins hefðu sér algjörlega út úr korti. Talandi það, þetta eru kóreubúar sem að þekkja lítið evrópskan handbolta ef maður grunnum. Af hverju er þetta gert á stærsta móti heims? Þetta er bara algjörlega með Óla í rollum að vera með, bara, þetta voru bara lélegir dómarar. Og svo verður náttúrulega hérna, og ég veit að það náttúrulega heimsbyggðin að fara að horfa á þetta viðtal, en hérna, það verður náttúrulega þessir eftirlitsmenn verð að fara sko, að hætta að skemma annarkvæmt leik hérna, til þess að reyna að komast í svísljósi. Sko. Þetta lið á bara, fyrst alveg á þetta bara verið upp í stúku þessir jakkafata hérna, kallar sko, og konur eða hvað þetta er. Og þeir eiga ekki að vera að skipta sér á handbolta. Það var mjög dýrt tvær myndar sem við fengum í dag fyrir ekki neitt. Þannig að hérna, þetta er blóðugt í meður og eins og sé, dómararnir voru lélegir, það er bara þannig. Segjum þetta gott úr HM hótinu í kvöld. Við verðum þetta strax aftur eftir leik Túnis á morgun.